Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya di acara Mukbang Yuk. Kali ini kita akan mencoba mukbang ikan kakap. Nah, di sini udah ada tempe, terus ikan kakap, timun, dan ini namanya lettuce ya. Jangan salah ya. Kira-kira di video kali ini habis atau tidaknya kita lihat aja nanti ya. Sebelum makan, alangkah baiknya kita berdoa dulu seperti biasa. Amin. Ini kebetulan ada apa ini ya namanya ini, cuka buat ikan. Kita taburin ya. Belum makan aja udah menggoda ini. Wah. Oke. Wah. Ikannya tuh. Tuh, kelihatan nggak? Luar biasa. Belum makan aja udah ngiler. Ini suapan seperti biasa, suapan pertama buat teman-teman ya. Tambah lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Sumpah guys, saya nggak bohong nih, enak banget. Timunnya kan, saya yakin nih yang di rumah pasti ngiler. Oleh. Ini kalau bahasa sini mendoan namanya. Ini guys, kurang nikmat apa nih?
guys. Wah. Hmm. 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 Guys. Kuahnya ini benar-benar nikmat, sumpah nggak bohong. Enak teman ya Allah. Luar biasa. Gas. Makan gas. Wes kuah. Pasti banyak yang ngilu ya guys. Bingung mau ngomong apa lagi guys. Soalnya luar biasa nikmat ya, jujur ya. Rekomen banget
Buat teman-teman mau nyoba, rekomen banget ini. Oh. Kebetulan kalau cuaca di sini lagi hujan, pas banget makan kayak gini nih, ikan kakap, apa ini namanya, asam manis. Coba kita kepalanya ya. Ini guys. Luar biasa guys. Ya Allah. Nah, kepalanya aja banyak banget tuh dagingnya. Oke guys, dikarenakan ikannya sudah habis, nih tinggal sisa-sisa tulangnya aja. Mungkin untuk video kali ini cukup sampai di sini. Kita akan bertemu di lain waktu. Oh ya guys, buat teman-teman jangan lupa like, share, dan subscribe. Barangkali teman-teman punya rekomendasi buat makanan-makanan yang harus dicoba, silakan komen. Cukup sampai di sini. Kita akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.